Bumi pertiwiku. Bumi ini semakin rentan bencana alam setiap saat melanda. Cuaca sungguh tak menentu, kemarau, hujan tidak jelas waktunya. Dingin dan panas silih berganti tak memilih hari. Ketika panas, panas membara bagai dalam rumah kaca. Hadirin, inilah Bondés Barong. Kepada penabuh, silakan. Wih, ternyata ramé penontoné. Bang berag kadén tiang sepi penontoné. Sing ja uling Bali kan ya demen mabalé bondrés. Uling Sumatera Barat ada masih demen mabalé bondrés. Uli Padang. Aduh, kadén tiang nak sepi penontoné. Ternyata niki sampun ciri penonton zaman now. Ada né majujuk, ada né nekak. Ulian tiang demen ngigel dini, tiang ngelah timpal. Dak, suang iban sini dong. Igelan apa pesuang situ? Bén misi namplak, percaya secara emplekan. Berarti orang emplekan, sing orang tahu emplekan. Ah, tahu emplekan apa? Emplekan itu nak ciptaan Ida Sang Hyang Widi. Ci masih ciptaan Ida Sang Hyang Widi. Ci masih ciptaan Ida Sang Hyang Widi. Berarti dengan ci menghina cang, sama dengan ci menghina ciptaan Ida Sang Hyang Widi. Eh, tumbén ci dua. Nah, jani iraga pang dikenal oleh masyarakat luas, memperkenalkan diri malu iraga. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Adan tiangé Ibada Gana Bali. Nawang ci éngkén adan cangé misi anak Bali? Éngkén, mangga. Bali adalah daerah asal cangé. Bali, B bersih, A aman, L lestari, I indah. Jadi iraga sebagai anak muda harus ikut mendukung program pemerintah, yaitu dengan mengurangi sampah plastik. Kumuh bukan alam yang menyebabkan, tetapi sikap dan perilaku kita yang menyebabkan alam itu kumuh. Tadi jadi memperkenalkan diri. Ah, jani. Ah, jani masa bén puan éngkén sini. Ah, perkenalkan adan sini jani. Ah, Om Sesuatu. Éngkén maksud sini Om Sesuatu? Nah, jani cang dudén. Om telolet om. Aduh, telolet om orang sising idang, orang timpal. Dah, jangan dah. Om Swastiastu. Adan tiangé I Beduk. Beduk adan sini. Oh. Ah, sisik bisa ngaé adan kuluk cangé cuma Stephen Kau adané éngkén sini. Kuluk adané Stephen Kau. Eh, ngomong-ngomong, ini gitu. Ih, saya ngawak. Kami yang bareng main. Bareng asané main. Nah, coba kaukin jani malu ya. Engkén maksud ciné pesu? Gabalan kodan mulai ci pesu, engkén ciné? Eh, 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 baik ci. Makadong ci pesu. Nah, jani ci memperkenalkan diri, cang mau memperkenalkan diri, ci, ya, gua memperkenalkan diri, nah, ci jani memperkenalkan diri. Dupang mik ciné. Nih, dupang mik ciné. Baidop tuh. Wah, bading. Engkén ci mabading tuh. Ayo, ci. Wah, ada es krim. Mek tuh. Jadi sekarang ci memperkenalkan diri. Om Swastiastu. Adan tiangé I Gedé. Gedé adan ciné. Patut ci cak dua sing bisa ngaé adan. Wong jar nyidrek tuh. Apa jadi? Gedé terdiri dari huruf pertama yaitu J jelema, D dueg, G batik, G ganteng. Ih, goban cara ancrok ngaku ganteng. Tukang jam. Bisa lewat tuh. Goban nih. Engkén maksud ciné masandal, mai? Ya, di duri di sandalé. Di duri, Cang. Oh, di duri, Cang, sandal ciné. Ajak ngigel nganggon sandal. Wéh, Cang, ci sandal ciné di duri. Ija, Cang, ci. Wéh, lengah, ci. Di duri maksud cangé. Di duri. Ah. Ajan jelema lengah, ajak ngigel ngaba sandal. Engkén lemot. Sandal, sandal. Kamu jangan ke mana-mana ya. Kemarin aku ngigel di sini. Eh, ci jelema lengah, ci. Kemudian ci sandal aja orto. Ya, nah, di sing ada apa sandal, di Cina. Eh, aja engkén maksud ciné sandal aja ci ngorta. Eh, mai, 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 mai. Eh, gini, gini, gini. Iraga jadi murid, apa ya cita-cita? Wah, cang dadi presiden, cang dadi dokter. Maci dadi apa? Cang jadi pemulung, gimana? Dadi pemulung, sih. Eh, iraga sebagai murid harus menggantungkan cita-cita setinggi langit, engkén ciné? Ada, kena dua, nawang. Nawang ci pemulung tuh apa? Botol Aqua, tas kresek. Dengan duduk botol Aqua lan tas kresek, pemulung memiliki tugas yang sangat mulia, yaitu mengurangi sampah plastik. Ih, dua kasih. Jani iraga pang sing liu ngonyong waktu, ajaka ngibur. Gorengan. Gending lan. Jalan. Ngiring Ida Dané sareng-sareng mayadnya. Ngiring Ida Dané menjaga kebersihan. Yéning sampun bersih aja makejang. Penyakité sinah sing ngidang masuk. Kuangin nganggo plastik, pilehin sampah organik lan sampah anorganik. Ngiring Ida Dané sareng-sareng mayadnya. Ngiring sareng sami menjaga kebersihan. Yéning sampun bersih aja makejang. Penyakité sinah sing ngidang masuk. Magedi demam berdarah, magedi malaria, magedi penyakité. Wéh, ternyata raga duang magending masih. Nek dadi raga sing pang sing ngonyong waktu liu. Ibi kadén ujané gedé, lan mabersih-bersih ka tegalé. Main lah. Wah, kéné tegalé. Ada punyan biu, ada punyan cengkeh, ada masih punyan salak. Saya masih. Ah, cina dua orang nguluk-nguluk kan. Yén tegalé, keputang sing nih. Nah, kan ceritané, kan sini. Nah, lan lanjutin jalan. Béh, céléng tepuk jani, apa buin kar tepuk jani né? Aduh, bocor, bocor. Wah, pasti timpal céléng ané. Nah, jani cekcok, jani cok. Jani cekcok, cek pasti banget.